100 ta paikhe 100 ta free mannai. Nwng jeswk paisa se 1000 ta paikhe 1000 ta free mannai do. Lolit Bazar o kaisa lucky gift coupon chengjakha. Kai ticket ni dam hwnkhe 120 teka. Matro 60,000 ta coupon, 10,000 ni theke chengwi 69,999 ta, 60,000 ticket. Champanagar, Lampra Bodol Goria Puja Committee bai Moharam Sodar Para o. Champanagar iko ro hwnkhe bazar iko yang phunuknai kisa. Iko ro do Champanagar bazar oro yang tiksa phaikhe kheno norok malai sinai. Norok free tiri rok hwn tei nasing nangya bo free riya jat. Pai phan thang thung. Phalmi phan hai brung brung klai thang thung to free riya pho borok. Hwnkhe borokni result date hwnkha hwnkhe 23 tarik April bwskang mas ni yang phunuk phaisidi. 23 April 2026 o busubar dino. A dino wngnai hwnkhe o jaga no. Result hwnkha hwnkhe o jaga no, o aptam school wngkha mo? Balaram Thakur school gana o. O jaga no borokni stage rok tangmani belai na. Hwnkhe omo hwnkha hwnkhe tei kisa yang phunuk paila. O jaga o wngkha total prize tongo 7481 ta total prize. Pasta songkha yang phunuk bai do number. Puila pasta songkha bai, pasta songkha ni khelangnai koibar, sat bar khelangnai do. Sat bar khelangnai hwnkhe charta songkha bai o kolsa bar thangnai do, o kolsa bar thang khe tei charta kwrwi da. Tei charta bai hwnkha hwnkhe wngkha four digit bai pas bar khelangnai. Hwnkhe a paikha hwnkhe kolnwi bai thangkha hwnkhe three digit bai tinta songkha bai char bar khelangnai. Duita songkha bai dui bar khela, ekta songkha bai ek bar khela. Hwnkhe o jaga o, o 6000 piece, 60 piece hinwi swijak tongma rok. Norokni jodi no kaisa tanwi nangkha bole, nangkha hwnkhe o 6000 piece hinwi swijak tong phano norok kaisa no mannai. Abo 6000 jona borok mannai ta, ek logi. Hwnkhe prize tongma 200 taka, norok tanna hwnkha hwnkhe o jaga o. O Agartala Poddo Pukur wngma hai same khel omo haino, oro hwnkha hwnkhe registration, insurance rok tai nangliya. Borok khlai rwbai se ah jaga khe nango, oro khe tai nangliya ta, pura free. Hwnkhe online do ang tanna hwnkha hwnkhe number ri rwbai sa. Hwnkhe nongno prize bo kisa sai khna rwsino. Goro hin phunukla. Nukha? Obo first prize tongo XUV 700. Hwnkhe second prize o Bolero, third prize o Toyota Taisor, hwnkhe fourth prize o hwnkhe Maruti Eeco CNG, five prize o hwnkha hwnkhe Jawa 42 bobar, obo wngkha Bolero hai, tamo kamo? O bike tamo kamo yang phunukha di. Omono solnai ta kaisa tamo se wngkha mo? Royal Enfield system hai. Ami oi Royal Enfield moton dekhtesi, koichasi. Eko obo khe Jawa bike. Ang obo tinse puila nugo, agi rok khwnaya kho. Goro da prize tong baio. Go nai do. Mo first prize XUV, second prize, hwnkhe third prize, fourth prize, hwnkhe omo khe five prize, six prize, seven prize, hwnkhe scooty soi piece. Omo rok tei phunuk bai nangliya. Hwnkhe tana tongkhe phapha norok contact khaidi, o number rijak, tini bai songse jotono hambai.